Nahadi iko. Tamo bwthai rok sini baigra di. Umle phol hwno. Bwrwi khe bwra rok khe umle phol. Omono bwsa khe omrit phol hwno. Omrito phol. Omo se jotoni mwtai rogo nangkuk phu, jotoni phol kwthar. Ate hi agini bwrwi khe bwra rok sao. Mo se jotoni phol kwthar phu. Mono mwtai yari ma khe se mwtai suddo, sudon cha phu. Mo khe bini wngkha rok tai iko bwkap rok, o bwthai, oboni bwkap rok, bwkhwnai tai bini bwkhwnai. Nahadi. Morok khe bini bwkhwnai rok se do. Iko. Nahadi. Umle phol, omrit phol hwno, nahadi. Iko bini bokra khai, omo hai iko. Naisik naidi iko. Bini bokra. Ang nokno phatirwi phunukgwi nai tongdi iko. Amtwi ta. Omono chao. Mo chakhai belaino kothok, belaino kwtwi. Norok chai naidi iko. Ang tabuk phekogwi phunuk tongo iko nahadi. Bini bwswngni bwchwlwi mo bwkha twi gwnang. Mono chao iko. Nahadi. Motom mani se yang masing kwrwi belai khe motom sen rok phan se paiya. Nini bazar ni sen rok phan se paiya mo. Omrit phol, umle phol, mo buduk. Bwlai gwnang. Ang nokno phunuk tongo nai tongdi. Norok baksa siniya hwnkhe mo tamo hwnai. Narwkha swnang sitwng. Umle phol, omrit phol. Belai bwthai kaham kaham o bwkha kwkhrang kwkhrang kai kwthwng o kormo kormo khe kumun. Obo momphol no sol tongo, norok baksa siya hwnkhe momphol se tongnai ko sira sira gwnang momphol hai. Hambai.